Na kanda be bang bula ta kirara batiko wayang ratiko be kemdina dauna nama kitiko mai na be singa tambu na kira bindo bita kitiko na bosini kelo se na tuku ni matin tu ni kelo be kemdina lewe biti ni dauna nama kitiko mai kalem na baka binaka sanga ni baleta ni ndone song lotu sanga ni baleta ndone ya munisilia se ni balusia kina baleta ngana kena ba tundalinga tiko na ndalinga ya ndundua menda ronga na kira bindo bita kitiko a bos ni kalau saya kau nak kena kadi begitu na itu tu ni mati itu kau minta rawat kena kena bulat tamundu kau akhiru bang bulat itu kena bikin bagi orang beti bikin na lewi biti bagai tala kena bikin na lewi biti ni indo semati kena ni tu mana biasa pura-pura beberapa tu apa ni tu boleh mekina ya tu bikin ni tu kena beli liba ranj bagai tala tu kena turanga merengon dua nengon ni salam minta kili kau kena saya kau nanda palisuan londa minta rawat na bulat tamundu saya lagi nak sarang ngauna isa baru menariri na lubi ni temata ko abi kenda na sar sama tikenda tingu na mata ndai bera walangan inda tamanani kere Bradford me bang bulam da biket maka keru bang bula talitiko bakayan rana mata ni kuwa da mai bikin da bagi talitiko untuk talana mata ni singa ni nonda biwasi madha sauti sang bagan inda biwasi tiko sa tomani tiko ni kina na madha ngo da baru bindo bita kana bos ni turanga na bos ni kalau saka di bagi tiga weekend menda duru raw kena maten tu ni kalau raw kena weekend ni kadi na turanga na singa saro tigo mai menda raw tanam bola tamu ustun nanda vital noa me bagas nanda u bibosaki tigo mai kina bona kena rawati na maten tu ni kalau kena rawati menda raw tanam bola tamu sai kone na kile buni nanda bola tiko me bagai tu kuna na bos ni kalau ibit sang bulwala ngana ambaki ni nanda bola na buru-burango kapakai bala busaka ni wala sangai batal tunggu na bos ni kalau ya kanga yang awal ngau cisu yang bolong go sadar kita mata balo madaki ko ya nambuna da vital no bimbi ni nonta rawata nambola ko saro roti ko mai ko ya bakar uta kana turang o eli bakar uta kina kokua menona ngau bunita o kenda na kita na turanga e wara ki kenda na turanga mata ni sin ko na bunona na bosa menta bibutu ni rawa mendaro ni rawata kina nambola lutu na tamata mani bakati kibu huni mata na tamata Huni bula tamata si kono ngoni turang Yesus Kristo kiru kadi bagati kono mata ni kuwa sanon di type meta ba rongo meta rongo da babina sarabi kadi bosa kene bi kena na turang bunga na basia na bosa ni turanga yo kiru ngusuna na turang ni kiru tata kana mata ni tu ni kalu na bi kai bending ta kino turanga kiru baga durumi kina nona mata ni tu na baga bi baga ina baga tahu tu tin ngonongo done leso ni kiru na tarati na mata ni singni kuwa kiru sando baga madal tarati ko mai na songo lotu kena mata ni tu bunga siang tingu ni toro baga benaka bunga siang ni tarara tiko bunga toro tiko baga lilai so ala mata tiko kina ndana be basi tangna tikino kona mata ni ko mero ni mata tiko kina bi kenda na banu endang wale tiko kina ele bondo tosu tiko ili usanda ke baga tu bata taka tiko rada bani song lotu sena da bana mata ni tu roka di baga tiko brother like brother Fred mata ni ko kero sanga se kero kere wana turanga me baga tabuli di kenda mata ndona leso ni go meron da kilau kenda nan duindui ko yana buna mata ni ko kero ni borong saraba binaka nabi kabe boski nabi kena turang na kau wa mo tabe kenda na matakan ninda bikin na lubi biti kata kira bikin na lewi biti ni do o semati kemni tu mai sandona kana na nonda tawo tu kenda na tamatam sukani na nonda tawo tu ngomal tane song lutu sanda do bindo bitaka tu mai debe sita ka tu mai oke nda mana dasanga tukuni kila ni dasanga ni rawatan ng bulat tamundu kaya baka inda lewe na ndoni song go tui buru-buru ko ito yung butang ndona tamata ya me pa matal te kipa bina kami dakira ni tora rawo kenda ena se bata bana la kami ni sumunang bukawanga se bata bana profesai se bata bana taka mana se bata bana kaki nda takabo kenda dan anuncio kenda nda rawatan ng bulat tamundu kaya baka inda lewe na ndoni song lo tui buru-buru ko sarsenga kaya kwa kambi biti ko kina oke nda menda lewe na namate ni tu oke nda andu dua menda lewe na maten tu kaya era buna kotun kire bol tamu basangara itu menda na maten tu ke basangara itu menda maten tu jangan dibangun ne bola tamu oke mundu na tamata mundu basangara maten tu na tal merkun basangara jangan diwasi ke na tamata ke me basangara na maten tu ke bakan di na manden darawat reda ke na maten tu kita bakan basangara ke di na maten tu ni kalau jangan ni dembul song kulut ngonda bi bisa kitin mandonu berani nambul yo nakale punto duanga ko akale punto donda sangat sunikila ni wasit ko ningo ni tuku ni maten itu ni kalau
na lebunga na tonga ni toka mai na songo na rauni bosa na ribatingo ni to babuli sinibango ni to babuli sinibango ngo sindone babuli indone songo lotu na songo lotu ke san rawata kina na bulota mundu na tamata ngo na kaditi ko ni maten tu ni kilo ni sandola na katumba ndu ni songo endelewena ndu na katumba ni sandola na katumba di maten tu kwa na kena ndu itiko kero sanga ni babi tale te mikro bunu babi tale se mikro rawat la riendo nalo me milewan doni songo lotu esenga kero taka tinga kero kakana kero wasangarati ni rombula bateni kero se taka tiko ni nauti na taka kero nange bisomi kwa sa kero sa ngusuni kalau tiko kina na kero na katitiko na tamata todo kumarata na bulutamu sanga itu indui sanga itu na bendusi sanga itu na numutiko na tamata ni ngo rongo tu di sosolo tu tawasi mike senga sa kali bakitiko ngo na itu tukun maten tu sandola tu kena katumba kena bulutamu tu randa bonota ke dana bosini kalau randa tura ke tiko ke dana na itu ke cisu ya nabi bakadurumi elawana turanga o kwa ya be bakadurumi kwa kiro sa tunci kiro sa kade bakatu tu maten tuni kelo menda duru kina lo menimbai non na kelo lebu era sawara ka tungo mendola na boda merau ni remai baptiso sa kade bakaratiko na maki tiko bikem ni ker sanggiri mai kem ni ker sa pina kata tiko na baptiso na ngono ngandol kena boda dasa nabi tarasar mendala ko na bulu ai mendala baptiso ro mata menda biu kina lo menimbai nimber ni kiro na bitosaki Wambo te nirubito sa kiti ko ngone atapa sari balang bate leb me balang era bena kata tiko mikiru lokani ke sakira ngono misaka loko kini balangi ke abal kirsana toso balangi balata tiko na kira kali bagi tu mate tu mera pakatu rumi kena lo menimbai yo biken da sa soli roti ko ngono ngo madindo na ya wobina kango na ya wongo da badi bindo tiko na bosin klo itu kuni tiko ngane tu ni mate tu ni klo menda rawata na mbula tau mundu ko ngo inakini ni ronda betiko ngo sang ni pilari kero sang nila rendo misile mendo ne yau se me mile vanendo ne solo tu kero fom taka tiko senga ngo ba kuliti kana no to taka na apostolo na kena pa rumi tiko na yalo kena lo menimbai ni kelo me ata bana wili kai mati tutani kor sa bole tu na tara bole bulo kwanga kilana kelo kero na kadi tiko be ke buni ne be baptiso dola na boda dana ko me tabi ko limbul bulwai ndona lesoni kero bitalo tingo mikiro na reda na mataka ni kuwa na leseni ngo na kena ulutanga tingo ngo reda manta na ulutanga ni leseni ngo ikaumai na taka 500 kali war nan roto insala ko tingo na taka ni alo tambu orto bos na apostolo ni sar to taka tingo pat kana alo tambu sa tingo pat kirto ya to indon na bise ya to indon na bibo sakini baleta na nambula tamu do kena song lotu orto ngeza buten indon na bosa ngo na bosa bimbi na bosango ba koto na kena rorong ba lang ba pertania We ought to obey God rather than men. Right. Ingo na nonda ulutanga serango tu sako tetem den tinbol tapi nonda ulutanga binakada ke be kito sa kilikili me kito barong buana kalau kakako buana temata. Right. Ada na kartu tu kuno ti sepeli menonda ulutanga tiko na non tu barong batar tu barong tiko boendu ko ba buli dirto. Okay. Rongo dana kartu tukunor tunggo nakalau batike na tamato de barong bidi orto tunor tu kitu na barong buana kalau kasya nga buana tamata sakene balengo na bosa tiko na kalau na bosa talit tiko nga na tamata sangga itu nan dingin minta barong kenda enta barong buana kalau se barong buana tamata yorto na ti sepeli ko sulbir tu na lawa mer tu kade bakana tu ni maten tu menta roti keno kedran bultamu tunor tu kitu na barang buana kelu sakena imbalen ni bosa tiko na kelu sebi bang buli di tiko na turang na kame daka kena kame kuni daka meraninda rota kena bulu tamundu iya ngono bata talangar tu bosa ciki na merada mengo na bosa tali tiko na tamata ni bi bang buli di kana sangan inda kilakina ibe na sala kena bulu tamundu koya na buna non da tiko na ding na matakani kuwa wakangango bikim ni na sar tiko mai bikim ni na barang tiko mai wakangan dongan ni barang bimbi Wakang Antoni Parumbi bimbi te matamu. Iko baru taka kina na kam bimbi be ko na bosa ni kelo, se bosa ni tamata. Alright, lebo bango. Sia nga eso tamata ni kelo. Eso ko tati ko na eso tamata kita ko tamata ni kelo. Sinirawan ni ko tukun ni tamata ni kelo ni bunuta kana bosa ni kelo. Donga bunuta ka bosa ni kelo sa tamata ni kelo. Donga bunuta kana bosa ni kelo sa tun tamata ni kelo.
na tamata taudo ko e bunu tak tino posini kelu oi ko mokila o de tale mi bona kelu o de sin tale mi bona kelu moto setan ke Jisu rubanga takaruro na posini kelu ngetun surutun ti sepeli sale bune tal ni setan sala ko tani mai sa tunggu buru-buru ya na buno kenda kaule stali tigo kena kai tukunar tun ti sepeli poso Jisu tun ti sepeli motor tun ti sepeli tale mi bona kelu merau ni tukuna bika dana sala kena bultam tukana buno nda pale suiteli kena na kai bolai ye lebu sa lebu na kasan dapat tawan kina lebu sa barongo dini tal ni biko ya kamene bitike ne so o ko yar sana num chugo kino doni wasi lebu ni tamata o sianga o ko tamata ni kelo na tamata ni kelo e tukuna tiko bika dana sala kena bulata mundu ko am da rawata bulata mundu kira-kira on right non de ulu tanga tiko kina mata ni kuwa e binaka da ke menda bakar rong bona kelu kakak ko bona tamata right enda na reda mande ke na da banimbal bali boso ko na kaya da butar ngon turang Yesus Kristo indo na bosa bimbi itu ni kira ngon turang Yesus Kristo katune tiku betul ti sepeli ko sarang artu talai mertu na katumeni tiku tukun matentu indo na bosa tunje ke non randon donunga sena non radu yalo donunga sena own righteousness right do ridi kena dana reda manda da tuni kira ngon turang Yesus Kristo Matthew 5 tinero 90 Uli kamanta para kira papala ngono ki uli ko kira pakabiti. For I say unto you that except your righteousness shall exceed the righteousness of the scribes and the Pharisee, you shall in no case enter into the kingdom of heaven. Ando na kabaloloma kesa tuna ro chisungu you shall in no case enter into the kingdom of heaven Sakabi kimdo ke bakasa sanga ni wosibida ke na no mundo ipala-pala donu. Right. Ena nonra na buni bola kena Farisi ndo na siang saran di duru kena matentu bakal malang right ndo na kai bose kene kena ngon turang Yesus Kristo e bose tiko ni bakal buli dirto tisepeli ngai tuna tiko koya ke bakan ndo na siang ni wosi bitir na buni bola kena Farisi oro tongo na buni bola kena Farisi oro to sa fam taka turu tu song sogolotu ke bakan dana rede bakal binaka e pango na nora sere kena Israel me cipita solina labi Moses rala ko tiko mai sangi lako tiko mi kena bi profesai so ngono sa tayana tiko kina lako sampai tu ni lako sa simata tu ni lako wandur dia tiko na meja pata kena mana prophet na kalu na non lako tiko mai kor sami ya do i na bulan sudu kinoni i kenani sangi lako tiko mi kya ora kora tun ni bolta mo wandur tiko na kalu non rasa lako sesti na Israeli donu ya nangon ya tumi kina ngon turang Yesus Kristo sanon rangon tiko ni bilu taki orongo na Farisi kena buni bola yo oira nangon naragi mi bilu taki kina era sabai songo taka na lawan ni kelo ko sul mi bi Moses ora sabai songo taka pate sinto donu mi bai songo taki na buna witi ni ko sul mi no ulun bono mi ore pesianga sinto donu bai songo pate kani kawa ora tu sama bai songo taka Kuanggo kumalenga kinokora na non lako tiko mai na bi kau tiko mo Moses yang be Moses kau tiko ni lako bakawa na busetin kerua okor sangai fom tako ko ya doni wasos kor tamata buli binaka tamata kilaka tiko ngona mer fom takani songo ya na puna langona ni ko sesangan sebisau er fom takani songo kor tunjuk ni buli binaka na buru-burungo ya na lasulebu Tapang kita kapan nak kelu, gay bakal rusai ikora, maltani na badala na ilaw lako ni kawa. Sa main duri tali ti kurang gono, nanton yan na lako mengon turang Yesus Kristo na may lihat tamata. Sa andoni ti kurang nanto unduri ti kurang na Farisi, pati kira na buni bola. Or to saranganggo, or to bukan duri ti rudi song lo, tu kurang sa turang lelebu ti kurang nanto di song nga. Maltakan ni nanto orto bulia, or to sa turang lelebu ti, orto kibangat takat ti kurang lawan ni Moses. Ortu kuta minalaw ni Moses mertu banga taka tikin ortu lo mani songo ya sinden don mertu banga taka na law ni buna witini kina lo mani songo ni buna witini kanikawa ni bisere ki mai cipite kenani satu don merawara kan do tal ko nala ko bakata ki Moses mera mangi tu kulubir na kai don merta kaba korta la tatiko kongo kurba madal taka kina era sama ibai songo taka na non ramai bai songo taka ngo ningi ya do menongon toro Yesus Kristo memai tu kulubir tu matentu Sarabi dong bolta nurtu ke baka na rongo di tamata na lako surtu sa disangani kana idake na top table sa dising ka birtu na tali ni buno lelebu sa dising rutu toro ti katini kakete ko sa dising non rutu ke baka sar na lako bichisu na tamata yo chisu ina ki na lako mai me bisere ke me kauti ka kinang bulota mundu Iya bibe su tu songo sange bibe su tu songo ko bisu tu ti na Farisi kere ke na barang dirto orto ge songo te ko na ngoni sala bir na barang bichisu no chisu tu no sal ke na bulta mundu kena bal bradalai iya nangone lako ti ko mai kina Moses sember ni songo ni kora
na lawa hasulibi Moses na huku ni ndona kawa ko irna isiri la ko mai ni wiki na sar tu mai kirupa magal tatu brother Freddy nandiduin akawa nanra nakawa na biokani nakawa ndona mata bubale right wala ko tikumini Moses ko tarong tigore brother Freddy la ko tikumini Moses na kawa saranga la ko tikumai sana na songo sindo na mata tu dikalo sindo kina songo right kembali ningai soli mena lawa me guide takati kono lako ndona kawa raba wili tiko kena wa ndona kalu right okay ngai ta kosume muro kora kena ndoni songo alright okora brother Freddy kono rada kena tano okwe durmi bana lindo ndoka alo ni bi reidi alo bi rokobi alo bi ndoka ya na alo ngai setani kete senga chini kilo keda kero di chini sire lindo lako michipiti kena ni tukuri tiko ke bakara ta kosume bondo doni ke toranga na singa ye basa ulamba ke maltena daba era senga chini kilo no setani la ko tinga batkira se to bate ko setani se la to dike ta ko ba berbere ta to ni lako me ndote na basoga me against teki kina na kasa tuana na klu tu bana ko ni lago bilu teki Moses kina tinkero na buso batkira ke muritiko merlako durmi lo Moseta di durmi kor mate me dongane lako ni kawa mer di basok taka right ko na buno ko giado kina ni tal no ke kor o kor ke no rede babina ka kiri tal no o ko gili bandingi mo ko reta mata buli binaka so reta mata buku tinona mer kautan mer padur moso ko bira sakitu no ko bira mer fom ta kana no so songo bater sakili bos teki Moses sabos ke te weekend na klu sabos ke te weekend tar tu gi saksangkai ngalu to Moses na kalu sagi bos mai du taw sir tengo na bunna no to bok matei ko ndono mate ko rasani na maka bater na duru ni klu ni lako bakawa ngibe bai songo taki kiro sempat dibibu sa kita katal tigo ni lako history repeat itself ken mambale ke baka sampai di lako tali tigo ngo ke mambale sana revive tek tele ngo me sana pakaru ngo me revive tek tele me baka mulai tele na kawa ko sa sangatu songo me baka mateli kene babuli ko me tuda tele mengo na kawa ko nono na kelu berenda da bana bulo tamundu ke baka manda me adidi mayo kor na nguna ya Baka sama takati ko na kalwa bosa tiyo nga bi Moses siya nga ni bosa bi kor. Siya nga ni bosa bi kor. Kaya mabal kaya adidi mo kor na ngone ya. Sa adidi may so na tamata buku. Sar na kobea may nebuna o may bi Moses mera baka madalata ko ira. Ya siya nga manda ni bosa bi ira na kalu. Kaya ni bali siya nga ni madalala ko ya na yadaro ikenani. Siya nga ni yadaro ikenani. Kaya lenga ko sarang kagama magata ko Brother Freddy sa purunda lesun siya matakani kuwa. Abi dong lebe takaba ti kortuna lo tu bata ki chisu. Na bosa kita buci ke na lotu na matentunggor sabi tong motor to na lotu ortu kila tikor to ortu sana siang ni rongodi ortu sasin kana iliu ortu siang ni rokobi sasin ortu ni ketini ngor serang na lotu ele mung siang ni dingomatiko iyo ngo hata ngabe bichisu o chisu ko tetimo ko na matentu right na lesson ngo kena rede na kena baka papalang itu kunitiko kena iruch ko na righteousness na righteousness ngo ni lotu bata na righteousness ni matentu na righteousness ni lotu ko rando berei di berko bendokai bata na righteousness ni chisu no chisu sing tamata lotu urtunga urtu tamata lotu ko ena buna biken na ngono ni ku oke danum choke dan dalako i lotu mendarot ke 60 tahun mundu oke danum choke dan mendalotu mendalitu kunia loke da bango eu sa sini ngunu eu sa si bata ba ko sa ki ba bina bona ko biso tikiau siang ni ri biso tiki ko na lotu se biso tiki ko chisu ni chikulo minutu atamata kita ki biso nga bisau kada sa ki danum choke dan biso tiki na kalo en an biso le bundundunga ni ndona tama temboko dina nona ibalbalda ko profeta ko tebita na tamata nga biso ni mboko dina nona ibalbalda sa siang ni tawa na dunru ni kalo kasalaman mi nona mbulata mundu ko ya na buno ko ndele sen chiko matakani ko ni ruoti ko na righteousness endo na righteousness ni on ratu na lotu ya na buna ni ko ni ndo nga betu da ke fom takan song song lotu taru ko burubura taru ko biti na sianga ni sino ki ko be fom takan song song lotu ni sindo bo se kini ko na ka bangamen na ro kamen sabi na katara matentu la ko me bango sa ke pambuli nga bango le dur de song song lotu na matentu e sanga talindo era ni membulia na matentu e sanga talindo era ni la ko talme ke me ba kurletali e na buna na lotu no ngi la ko menong tono Yesus Kristo sandone tu no to bilu tegi chiko na lotu na bono Israeli sanga mi tu no ti koko ya na kandon do ko merat kan bulu tamundu na bidong ngo na buna ko tu no kina o Yesu na bosongo beira ko rebina kata merota na matentu sanga bango ko birto ke baka sa siang ni wosi bida ke benum do bala bala do na buni bol ke faris ke baka do bila kata bulu tamundu do ka kunir ngo dira na songo songo lotu
Duka bator tukur tu songo tiki mundo tiki mundo rata 60 tamu tu. Ya kita tu sangki bago doni besule bitun songo lotu. Mortena daba. Oke nda kau tiki ni tal chiku. Ngori ngona tani bakayango. Ke bakai kadin turang ni banua se kadin turang ni matangali se kadin ni banua. Ngori morteni bakayango. Yen sa kadin matentu ni kalau kuni rongo ta talin don songo ken doni tal potoko ya. Asyang ni bebas angara na matentu. Kita mata ke bebas angara matentu na sang talin don buli non songo. Kuasa ngangor buni bibo sakingo. Right, ke papa lagi mata tiko babinaka. Batal tingo nang turang Yesus Kristo. Wasa tiko ko be ira kor binaka temeran len matentu ke ira tel nga song sogor tu ke rona wasa se bos tiko Yesu. Era barong rurutu. Ngai bakina ngor no bos ronda no bos batal ngokwa. For I say unto you that accept your righteousness. Right, accept your righteousness. Kima balan no muyalon do noiko. Shall exceed the righteousness of the scribes. Kima balin do na righteousness tel nga to kinor to scribes and Pharisees. Orto do to righteousness to matata ba. Ni nor to righteousness to umbule to korto. Ya nor to songo di do kan bule no songo sa bule sa no naldo do no ko ya. Ngo na bibusek sarabato do mendarat ke 60 tamundu. Ana pun ngo ke pakai ko na siya ni la ko sibiti rango. Ko ra songo lo to matan do norto ya. You shall in no case enter into the kingdom of heaven. Ana puna ele buindo bosa talma e donga tale. Na tutu ni matentu motoko na righteousness ko en dambe toko mena songo. Gitu katelo ko na righteousness ko kadiba kina matentu rundu induitiko. Yengo sakadiba kitiko na kata mo rata 60 tamundu la ko tani mai kina righteousness in songo kortombule to kana taltala. Kortombule to na farisi kirna buni bola. Farisi kirna buni bola tunga gor taltala. Kor taltala ko resyang ni kotike nda kina 60 tamundu erge kotiko kina non songo. Iko na rin barang tapa malo na tal kita tunggu ibura-bura or tuno ra no songo to yabuta kana nambaki ka. Yes ako sila ngor sa tuno ko no songo la ko tanimikina. Ngor no dono ko ya. No dono ko membulan no songo. Ni sindo taro ibura-bura ko bulan no songo. Ya waraka na sing ni bilawai. Wambo sa mata chiko weekend. May pana mata na tamata. E bosa tingo ko na liulu ni mata ni tu Yesu. Mena matanda bag na tamata sabi bia tutu batatu ni boleh pati tikunga na righteousness ni dono songo wati kena righteousness ko ni mata ni tuni kalu kema bale ke baka kero wasiati ko ni go eso na bia tutu batatu ko bana rere ni songo lotu kena ni rutu ko ni tika ni go ndabi wasiata ka tikunga na bos ni kalu sema ni bola tambu kede ia me bana matana na liu ni mata ni tu ko sa tuku ni tika mengo en dona righteousness ko non na farisi ke na songo lotu ke na buni bola ko ya memdo sibi talak sibi te se dolom belat kembal ko ya mendula ko tani mekina ko ya mendula ko tani mekina me ado sar ni bosa na turang ni sabango ko flee from her bal to ko sa kila roti ko nan duindui kaya ka sabatu ko na bosa ni turang menge batang sell exceed ken mambale o ken tanda tre tata o ke de tunga kina righteousness songo lotu kapag ka tukuno ko sell exceed kero sa baka madal takatikan ko mo exceed mo la ko ibe en dona righteousness na songo lotu en dona righteousness ko ibina kata mo lewer no iko lewer ibina kata turang sai ko na kawa ko kero do baka madal takatiko mai baka balabu kaya baka autor men do topik lelai nanra ni ngono turang Yesu berni do tomana nanra ela ko nan dona kawa se wili kanan rakina songo dona taru rawa sarango nanra e pasi tiku ngamai kina dona kawa kembala tama pasi taka wana lubena ni do tala lubena se lako sumbu sari tiku nambra Freddy pasti kau ada pun tunjuk na pasti taka mo parama via Isaki be cekope itu tingkaro na busa lako sumbu menya pasti tiku me nanra ke baba nanra pasti tiku me na kawa ke dono songo ko sindo nanra pasti ki rawkina wambut sama tata ko ya no burusara ko boso tigir bako ko non Yesus Kristo ni nasini raw nambul kina songo mate sindo nanra itu kina mate ne songo se form ta kana tamata ia na kawa tiko kina nanra ko kira pasti sumcimai ko itu unti na lesson ngo ko dele kina ngo righteousness shall exceed the righteousness of the scribes. Kaya bale mundo usi biti sara na nonroto dondo nonroto na farisi kirto seto eksere tal koram bulet na nonroto songo na nonala ko mochi sumigi mitu na matentu sa donga tele toka na songo na tuku ni matentu sela ko cingango ni kiro do bunu tak cina matentu lebo ko ratto ko men songo era donga tal tembatar apa ni non righteousness ko abisu kiro toka ya non righteousness sa donga tal cikin na righteousness ni turanga na righteousness ni kalau indotani na righteousness ni kalau ibi sereki ebi bakam bulai etiko na yalala di puno mentana adokina na songo lo to esiangan indona bono na adokina oya na kabi bindo do right tamani bikina biketa ke bakan dalistel mai berat mu toman mata bali lai listel mure o endona fari se tarung Yesu ala ko menambong ye iya ko nikuti ko buni bola iya ko ya buni bola iya ko di bakatiko ko endona righteousness
Right. Sangke baka matalo mo chisu na ngauli sala nindo no na righteous no sokoya. Nge bango no na ngontur kapakasya ni sudu tala tamata na wai kenalo tambe na sini ritara na maten tuni kalu. Ya na kasya ni kila o nikutimo kana farisi na soko songo. Iya. Right. Sangke bati ko nikutimo e confused tu lama o nikutimo. Era baka mi sudu tala endo na tamata. Raita na ngauna ni kuwa na vital no ya sabi so ta kana soko soko lutu. Ni ala mai nindo don me sudu bo na tamata me papte iso me na de chisu Kristo. Na tamata sangke batal go solimbula me ngauli sala ni sudu bo. Watutusa. Baka tutusa. Ya sakol tali baka tiki na soko lutu sampai di wasia tali. Sampai di wasia tali kya. O chisu sa bosa mai kena ngauli sala me alon tutur kena ndona tamata. Ngona kena ngauli sala ni sudu bo na tamata. Ya na wai kena lo tambu papite iso. Sangke mbedi solimbula tali retal na soko lutu kena ndona sa. Kwasara kortuna races ni sono soko lutu tu sa baka talita kan itu na chisu. Sianga ngana sudu sianga na reta na maten tuni kelu. Sota letal tal kor farisi no ko sangke tu noira. Waktu tu sanga sulianga nombula solimbula. Waktu tusa, rongo do bina kai ko sira ni sile no mumbule ndona tamata se beri sutu. Iku sira waktu tusa se bo se ndona tamata se beri sutu. Na materi kami atau mi buru ndona one ke mbokete teki chiko na sutu mandeliu, ela kai tangi muri, ela kai bose muri, ela kai kane muri, kake de menge muri lunga na sutu. Era ko tur kilo chisu no sa sutu ngere waktu tusa. No sa sutu ngere no tangi. Rada tal langona ni ko sa turu ri waktu tusa nga. Me raba da bini bosa tu tamata chisu. Ko na kai bena katibe ba madala taki. Yo, eso sa que kuta chikome na batutusa ko la materi choni bet kera bolni Roma la batutusa bet selimbula. Angoro ira sasudu ochi. Or sasudu terke malum ira selimbo selenan rambula. Or samalum sasudu ter sange batutusa. Mate siri don tamate sinsudu. Usi batutusa siri roda indo nangone chiko kitetina na me bosa tiko. Na law mo den buru brongo. Na buru ko tur kilo chisu. Nikutimo, sanga sudu bo again. Sanga nire na maten tu nikelu. Ona sudu mandeliu. Ono kira ndai na matentu, ko karoni matentu. Ono sudu manta bantu kira de mabura, sudu bakaro kira de na malangi, sena bola tamu do. Kita la ko ngamingo sudu tali na sarikia. Ko ala mo ko tagi mi tau chiro kita, ana bono ko tunchi kina. Sa sudu mata itu na farisi ngo betikira kita baro tu la ko mo chisu me ko tira, sudu tali mela sarikia, sartao, falsot na bos ngai bata pangata kina. Falsot tu ngono goira. Falsot ni sa tali sudu baro merata na bola tamu do. Era sagi di fom tang no songo. Ya no songo to ngai buru-bura. E sinda di bioka ni tiko no songo kena no me bosa ontoro chisu Kristo eh. Wa mo sama ta chi weekend dai. Ngo, rongo tamani kini weekend na kangi tunchi kina turanga. Orang ko non righteousness ora. Yo, For they loved the praise of men more than the praise of God. Go, ko ngono ko song sogolo tungo non righteousness ora. Non righteousness ora ni tala ora na farisingo, kangar do talita ko ora mera labeti mi buana tamata. Nindo na song sogolo tundo tiko, rongo ta pila kabikim na sarsar tiko mai. Ora ke na lewi ni lotu, ora na labeta tiko ngoira na tamata. Ora na labeta tiko non tala. Oh ni tu tal nga sambu bastra ngo. Na lonra ke de sabi suku tungo ni tal kin song songo. Right. Ya na kalibu dua ko tunitiko. Ya na buno ko tunitiko na for they love the praise of men more than the praise of God. Ini tamat sa sere ki bibona ko na labeta tunga na kelu. Indona tamat sabi suku chubona tamat ko na kadiba katingo ko ya tukun chungo ko ni tukun ni tamata. Ya na buno ko bos kino ngono toro Jesus Kristo satu ko kena duin ni runa righteousness ngo. For they love the praise of men, or righteousness ya, than the praise of God. Kono righteousness kan dua. Wambo sama tatsi weekend. Reda man dara kai tunjung orang apa? I receive not honor from men. Right. Reda na katuni kena ngontura Jesus Kristo. I receive not honor from men. Reda, ayo siangan ni napa senior tingo ma sendo na metalita ko na kaira na tukuna may natamata. Balta apa? O ko kilati ko amate na tamata iti ko ndono donu. O na righteousness o rada. But I know you. Ya, napo sa bibiya tuno ko ya. Au kileiko. Iyo, that you have not the love of God in you. Siya nga naloloma, itiko bi ko moloma na kina nakalu kaya bali sindo naloloma, itiko ya loloma ni tamata, meloma na nakalu. Itiko nga naloloma nga ko ya loloma na tiko na tamata, ko biyo sita ka tiko na tamata, ko rako tiko na tamata, ko labet itiko kina tamata. Ya na song-songo. Waka sa mata ka man dabi kina na sarsar tiko na mata niko kyo induo iko. Warong tiko may, na song-songo loto iko na tiko nga nelo mo binay tal-tala. Iko na singkila kyo bata ba siya bata no mutukuna no kila nakalu. Ono tukuna pa do biko niko iko siya ni kila nakalu. Balete niko kila tiko na tamata. Ya na tamata ko roko banga takatiko mina bosi nikalu iko na roko ba tika na tamata. Ya na buna elebu na ngona niko roko ba tika na tala-tala. Balta na tapa, balta na own righteousness ko yang gori. Iko na roko ba tiko ko na lewanga main. Damba iko tuda ko iko kuni buno iko buno kango. O ko na tukuna tika ngamia.
Na kita peado. Na sinira nindo tele to ngapa tani nona righteousness ko ya ambulie kina nona soko. O ko luta ko tiko ko. Pambut sama tajikina ronga I am come in my Father's name. Ronga katun chingo chisu. Usala ko menada itamango ke mabolo chisu kana ya itamana. Ko sala ko tumikina ronga And you receive me not. Right. Sangan into tingo mi ko sindo na tingo menada chisu. Sindo tingo menada chisu ke pakai tun me baptiso na chisu Kristo. Na righteousness ni kalau na tun tama to sini itu babu bulingori. Ke baba na tu righteousness ke tu sini baptiso ronga If another shall come in his own name, go. Song lotu. Na tamate ke den dimbulia na non song lotu. Right. Na ya den song lotu gorengore nona tiko na tamata. Ke baka sala ko mo ko na ya de tamana ke sini receive ko ya. So tingo mi ko so muli lewe na nona matentu. So lewe na nona song lotu ko sangan ya bala tamata metesi. Ke sa sini lewe na la ko talma indona tamata wale tunga bulia na song go. Oi ko tingo mi ko gili lewe na to song go. Sarida kaya kai ko sala ko mindon tamata fom tano sosongo iko girongo tong yo la ko iko yo tun chenga ko bunu ta bosin kelo yo re dano na yabu ko bunu ta bosin kelo yo na yabu buli to ko menona nga ngarida ge banga ta kala kina bosin kelo right rongo ta kan gitu no ko ngo if another shall come in his own name him you will receive nila ko mindon tal fom ta no songo o iko lilewe na tu ada begitu no ko rongo ta how can you believe? right yang ana bosa yang ana taro ra baka bani ko pakam bauta na kalau mboti ko bisuki tu me buana tamata ke non righteousness arida iyo Which receive honor one of another, bibara ro kata kitunga bele beti tunga na lomoni songo iyo and seek not the honor that come kay from siya God nga only. baka sangaray ko na roko bi ko ela ko me buana kalu ay ko sa ko na bibara ro kata kita kapatun tamata ko de bele beti tunga kina ya na pun dona bele beti tu tak tun songo to ka me turanga libuto na tal patini nona. Okay, sangi token ni randa kele beji kochiko. How can you believe? Rabo kata bani ko pambo to kele beti ko ni tal kina no sokolot. Which receive honor one of another. Nimdo no bile beti ko. Tal la beti ni non tal chingo. Tal ko na beti tal juga. Sangi yet ko bile beti. And seek not that bondo asiba sangarakina. Na rokobi ko la ko me buana kalun duo nga. Ko na beti kinoi ko mina nona nga na kalu. Yake bakasya ni la beti mi buana tamata. So muriendo no sokolot. Pambut sama tata ciko. Ko ana pura beba modal tek cini ke tarot ko na kelu. Les telimuri. Ngo tarot ko na turanga. Atapa manda I receive not honor from men. Bertanda apa? But I know you that you have not the love of God in you. O ira bulan honor di song lo tu kima boleh sangan itu na lolom ni kelu bir. Ke baka itu na lolom ni kelu bir ira ba sangara na maten itu. Nonon sangan itu ngono bir na lolom ni kelu rasi beba sangara kina maten tu. Sangir roda katuno ko but I know. Ikilana kelu that you have not the love of God in you. I am, ronga kan gitu no ko kongon I am, come in my Father's name. Lagu me ko na temana. O chisunga na da ni temana. Ko na da na name. You receive me not. Kita tu gisi be baptism na dana. Satu nama na o chisun sala ko me na da temana. Kita tu gisi be baptism na dana. Ada chisu no ko na da ni temana. And you receive me not. Tu gisi be baptism na dana. Kang sa kita ka me dapa. Tu sa kimbuli no tu song. If another shall come in his own name, la komento mi membulia tale na sosok metunong ko niya dana, ada na sosok na nona. Bato kita bango. Song lo tuka anidi. Okay, to kila ko di talaka. Song lo tuka anidi, ko di talaka. Nindo bibo sa kitingo na sosongo, na tama terere. Na tama tendo membula. Na tama tenano mensabos ta kitiko ni taltala. O ni taltala si tuirara, do rida kana kai tukuni tikongo. Kau bela kata nam bula tamu do kenda ke demenda muri chisu na nona righteousness ya na bulu tunu kinoko if another shall come in his own name ke baka duela ko mai bulia nga na nona songo ena dana nga him you will receive satu profesi satu ke chisu oke mdu na lako kina how can you believe rabada bindongi bangam bauta na kalu ke mdu lako talbona temata ko bulia na songo which receive honor of one another ke baba korto na songo korto na bila beti tungorto ka ko siya ni bang sangara na rokobi ko ndo don me rokobi la ko me buana kalu ko na rokobi ko ni ko bangari ko ya na kenen duindui but ni ruchu na righteousness nona na kalu nona na tamata ko ya la tiko kina na turang right teman tiki ni bikenda You hypocrites, well the desires prophesy of you, saying, right, ngoko sa prophecy ta kasara menebila le makawa o ay siya na prophet sangi fulfill ta kana na tabuto chisu menangusu na pasongo sa prophecy go sa fulfill dapto no koronga. These people draweth nigh unto me with their mouth. Right, o rango sabaro te kio ngan te binung suraya urena lotu. Ora boy songo korto na farisi kene se toki.
ko se ado tingango ke ba kamulian na song lotong gililewe no iko o iko ba roro takau tu na kalau na ngusumu balata ti ko ni ko sasi be basakara na ba roro kalau me bana kalau yo and honored me with their lips. Na tamata kede na ngone kuwa, na tamata lotu kede na ngone kuwa, era ta puta tunga na tebe ngusu na rechisu era murid ko na tamata. Batana sosong. Buni teki tunga imbi tito batana daba. Era sanga tunikila. Na ngone ni kuwa ni banga teki chona pos nikelo, banga teki tiko, era ta puta chisu chikin non raya bu era murid ko na tamata ko tebe batana sosong lotu. Right? Era saki baro ro takatuna kalau ngusu ramada. But their heart is far from me. Sarida? Na lon na uton resiangan itu bona kalau me ona taki me bona kalau na uton re tunga bona tal ko berbile beti tunga. But in vain they do worship me. Yeah, but in vain they do worship me. Teaching for doctrines the commandments of men. Yeah, teaching for doctrines the commandments of men. Satu na kalau sa siangan taman do mateni sa siangan non rambul tamundu. So na sokolo satu iko ren ngunu ko ngani lua. To sokolo tu sa kay tutel tu non di ba ko bubuli. Yan ibol tabu satu dengan sa kaya baka bango indoni tal tabu na kakase tabu na ngunang kona tabu na bosu sada tabu na bimbuto ko tingor si bosen na sokolotu ngora bosen ni maten itu ngora rache sina sila ko bibona kalu mo ko ni daka pambat mo ratang bultamundu yo kyo sa sino daka ba ketuno ni tal tabu na bimbuto ko di tabu na kan morona tabu na ngunang kona tabu na karta bako kaya baka sa sino daka kyo sa daka ba mo mura katuno tal ko chikuti betal ko chikuno lo mun sokolotu sinto punan do da bentukina na bosa kede tu na kakase tabu na bimuto kodi tabu na mate ngora bosa kede ni mate ni tu ortunga na soko ortunga ibaka yang ataka tiko na bosa ngori koya koy lebu tiki na lewu ni soko singkilan tu sali besu jugo kini soko ndo sa siang ni berongo na itu tu ni mate tu sem do rongo do ba tokai neta na do sa kiri ba tokai tal levangan soko tu buliangan na tamata wambauta sara ni matata tiko bike na keren duindui me baka matala tagi bangom do kilan nan duindui ni righteousness ko buliana tamata ko me bos kino chisu wata kino ko rauti kina nam bula tamundu ya na buna ko tuni kino but in vain they do worship me teaching for doctrines the commandments of men arida na ba rota tiko na tamata na lawo ko batani nono tiko ni songo gai mix ta ka bata tiko kira bos ni kalau singkila tiko ko na kena ila ko la ko batani tamata ke de tal mta singkila tiko sal kina bula tamundu ni sama itu ko na songo. Oke itu sangkai bunuh itu tunal itu sahabat nak pano kelusaran terbull tamundu. Reda mandan mila ko la ko reda pada terbull tamundu no lewela itu songo ko itu buru-buru ngo. Itu tuh bapak sangara na maten tu ko siangan itu ko buru-buru. Pambut sama taci weekend. Bala bosa kede ni maten itu kinan dua na righteousness ko bosa tikin natural. Right. Yo ko kianta mentar reda mandanga na libu ni songo lo tu kaya baka satu kunu tu bangun na bola tambu. Teaching for doctrines the commandments of men. Dua na tamata tau ya buta kavangono na song lotu kembal san dua na own righteousness. Kasih minta kabar frame minta kau semanta ni ndo pamadal tiki tiko ni orang kita di form tahun di song lotu orang kau tu non constitution siapa non rayabu Iko tau ya buta kanum song lotu dua na nomu yabu. Right. Iko na tau buta kau tekina apa? Na nomu constitution. Constitution kau tekina matin tunggu bici. Kita minta song lotu bici bete buta ki. Oko na lako na constitution gay kau ter matin tu bici. Asa balik kau tekina matin tu. Balatan mo wili mo songo. Pero na wili ki mo songo. Isa songo ya. Alright, kaya maten tu sini ba songo. O iko nga yan na maten ni kalu. Matenatan re boleh itu melo malan si boleh ke? Ita ka na mo constitution ni sange kauta wat kena dan ruto na trustees. Iyo. Ko rei da kiti no songo lotu. Sange le tu ta na songo na runon dolabada. Right. Teu ya buru-buru. Kaya babal kaya maten cerbo songo lotu mate kaya gililan songo lotu ya. Sari sini rawat tambulakan do batar satu nge buru-buru sarabadi tigir buru-buru. May binital tala form ta kana no songo. Ngo mi dabita lo kira bang dodon. Ele bi dodunru, le binital tala dodunru. Ronga tango katku ni boltam. Kena tabau ki kau tigo na righteousness ko sole natural man darawatan bolo tau mundu. Na tamata na kau tigo kena righteousness ina songo to ya benar runon dolabada. Ele bisa ngatum den kira kedu baten rube tau bata tunga. Na kaya ka tingo sa kiba magal tekeni merindam bulakina. Yung orto ni tal orto na songot sara bi bisa kingo. Iya, sar batara na kalu tanda bi bisa kinda na soten dara bonua. Bata mina luri kina nanti no deindina. O deindina kadibi ko na kalu. Bata kaya ba songo tu ngola tabna bulta mundu sing kadibi ko na kalu. O iksa lebsa kiba cingo. Au te buta no songo tu. Nindo nga tal dun rumo mike la ko sana mati ni raro tu. Anu mama tin tu ko mira patu ya kena raro. Dong itu dun rumo mila ko sana go. Kaya ka sabi dun rumo songo tu ngini kaya ka mundu na rato bulta muda mata mundu da patu ya. Mundu bi dun rumo tin buru tu kili bi kala ki chiko bango ni sa esenga. Amatin tu ni ko santua nga. Sab-sabangan nelo da biloma na loloma. Loloma ya no ndodonga na matin tu.
Pati Yesus Kristo. Sir di bibala turun sosok itu ke merugi kisah bibala kena leweni sosok itu berburugo. Yang mungkin nama kapata balolo mika. Alolo man duanga. Alolo mangani kelu bikin tak kena buana kelu. Soko serngaya. Ni sasudun songo dona tal sabi balang sosok itu form tahun bibala ke ada sana ya. Habis ingon ini lo tu tak tunggu. Ya ke baka sadaka tu nabi si bangko ni lo tu. Ngi bibala turun ni lo tu. Bibala tu ke na lo tike. Nindong orang toko. Nindong itu dulu sosok tu ko lantai sosok lu tu ya. Nindong itu dulu sosok tu lantai sosok lu tu ya. Ya rawi ko mobil lantai gitu betul sosok. Amaten tu ruanga. Ikut tiko lama so dulu itu mbak. Kau kaya? Soko serang ya. Saya tadi ni apa mama sutale siapa maridi tali. Sampai dulu itu oke laku. Batano nang amaten tu naturang sandala berkatu betul dalam baptiso. Nah satu kilo mau kun murid tali sosok apa berubah. Nah saya murid yang mulai apa 60 tahun. Tora mante kenda rere na mata ni turang. Tiku-tiku ni belewa ye. Nan ni sana baru kaya na turango. Mereka yang laku tu yang nonton bini-bini tal-tala. Randu-indui constitution. Randu-indui yahu. Kina mata ni turanga. Yang aliwa na turang na namuli bang masalah tak na numi yahu. Asyang sana. Oke na tangga itu may muro. Kenda dalio ni lo tu. Kenda mentagi mati. Murid cura tamat. Murid cura tamat. Endo ngana lain ya. Siang ni dombi basong-song lo tu. Do ngana lain kina mata ni turanga. Sino na bango. Turanga ni total tokai liu gori. Orto memur turanga kita tiksar memuri. Turanga ni total tiksar ni liu. Sianga sandonga na yatu kina mata di turanga sa tarang mianga be ko taka ngose siang ni taka wasi ruwa. Sianga talinta ka lebi labe tina mata di turanga. Kaya baka sahabat mudal bilawai. Sanda bisa urang nganggo. Nrota ni ranga me kina sungguh-sungguh tu lako pantonu bala turang. Kira karua satu nutungan libol ta baka na tan silbilo satu raro tu bertamu. Gai buni tu. Kaya baka buni sana rusangan na tamata. Sakiru ken tamata kiru bar tango. Kaya baka kiru bar takani ngo yera ndaro barongo batakanga ngo na kautal musibilo yana bur kiru lako na kapolai. Batakanga ngo na kautal musibilo wai. Right. Tos manta teman manta kiru bikata yo. Brethren, my heart's desire. Wasatiko ngo Paula. Wasiko Paulo ko birangana ciu. Birangana Israeli. Musita ciko ko ya ni non righteousness indo tani righteousness ko sa amila ko kino Paulo sa ando tani. Ronda ko gitu no ko ronda. My heart's desire and prayer to God for Israel is that they might be saved. Reda, o ko tunci ko iro mentana Israel mer pambulai na utona mai loma masubana kalu me pambulai Israel ki pambulai Israel se atuni bula. Yo ke dagi la ko ciko Israel ngono ko no na kalu ciko Israel. Na kalu wesin ciko Israel. Na kalu sambi Israel bater sa ba mo ersa reject kana turang dinai ta ke cisu. Hari itu nala ko mo ko me pambulira. Ya na puno gitu ni ciko ngo Paula. Non nangga ni masu. Mena tuntu nang me pambulai na Israel. Bater ta ba. Bata non ra gitu nang Paula bikin ra. For I bear them record. Kaya bala kini tuku sana tukuni ni bigi kambali tirisi le turu cungo ko ya. Paula Faris bakati ko Iyo, ko Faris Benjamini. Ronga. For I bear them record that they have a zeal of God. They have a zeal of God. Tubira na nonra kama tu elonra na nonra ngarapa na kelu. Iyo indut ko na lenga ronga. But not according to knowledge. Reda embata esianga ni tubira na buku sena yalo matua. Merekila na bisa we mita kapa na turanga iyo. For they being ignorant of God's righteousness. Reda, ora sini berongo na righteousness ko ala ko me bona kelu kuta mo Jisu. Batera apa ronga. And going about to establish their own righteousness. Going about and establish their own righteousness. Ada berta kaptuni tal nangon ni kuwa. Establish ta kanga non rodo dono non rasong-songo. An rodo dono ira. Ya na puno ko tunci kino Paula or na Israel sara lenga bagalebu. Batera establish ta kanga no their own righteousness. Ni lako mo Jisu, ersa sikile Jisu sa tongka Jisu, ersa sianga tali ni berongo di Jisu. Have not submitted themselves unto the righteousness of God. Karena sianga ni be ora la kwa ni kina elon do ko no na kelu ko ya ko kadi chino ko turanga sa establish ta katuna tamata na ngoni ko non do ko rabul song kina yena do tamata me pasangara na matentu ke ko sakuna na matentu ko na siya ni establish ta katala no mundo dono iko sandana ko kina elon do ni kelu right gona ko tuni kina ko for they being ignorant of God's righteousness and going about to establish their own righteousness. Noro do nunga ya noro songo lu turu di buletu. Ya na buni bitor biti mendanga ngonta sabi bisa kita pakai bici. Wait okay. Na tala ke ti biti go ranga turang lele betu noro songo. Na taro. Era rota kira pul tamu tu sana sianga nga rota na pul tamu tu. Mata ko establish ta ko noro songo. Ko establish ta ka runan tola. Ko establish ta ka noro songo na ndo dono ko ya. Sa sianga ni ndapela ko kina na songo ni Jisu Kristo ko sa establish ta tu runan tola mbak sauci. Ko mintala ko kina. Ko pakayalo.
Ko si dudun ko ngo na kenen dundui. Le beka beka de siang nikila. Le beka beka de goda bi bosa kitiko ngo ni mateni tu mentaro tan bulo tamu tu ari ko na kai bosa tiko kina pola. Taman tel me beka ba ko tikil beka. So For Christ is the end of the law. ya. Ko pochi ko bi Moses. Ko bosa chimikino ko bi Moses ngo. For Christ is the end of the law, right? For righteousness to everyone that believeth. Right. Be ira yandua. Yandua everyone. Kebal ke everyone kebal yandua, kebal nalang ni Moses jangan yandua. Right. Be ira yandu ko saba kambauta. Right. Kebal ke sadaba nduna lawa ni do for the end of the law for righteousness to everyone that believe kebal o ko saba kambauta o ko sa durusar kina mateni tu. Roda. For Moses describeth the righteousness which is of the law. Right. Moses siapa mendatangkan juga. For Moses describe the righteousness which is of the law. Koran tabi juga na sebel. Koran tabi juga batambu juga na kakan. Angor na dondonu bakal lawa. Ko yang dondonu bakal lawa dikali bagi cungo na maten tuni kalau eso rakadi baca sianga. Narata ang bulat tamu turun tabi na sebel. Alis bakal rumeni turang arto na sebel. O cisu salah tango ko berto na tisepel na alis tele no likucikim dumai. Ortunga na tisepel to na mai kau. Patara apa? Pata righteousness of tubuh nutak tinti sepeli. A righteousness ni kelu. A righteousness ko pamatata ko Moses. A righteousness ni law. Ko na ken ruduinding ngor. For Moses describe the righteousness which is of the law. Right, wrong that. That the man which doeth those things shall live by them. Right, ko rada ka chuka kibambale. Ke baka indo sa muret ko na lawa. Ke baka indo dambuka vir laki chinga. Dodon se vir laki chinga nangonongo. Ke doni papalta se vir laki chinga nangonongo. Bato ko dodon membul tingkin. Isa ode me vir tel nangonongo. Ni satu nando tata. Right, wrong that. But the righteousness which is of faith. Right, na righteousness of faith. Ke dabal ko ala ko bibana kelu na pagambauta. Ke bala righteousness which is of faith. Right. Speaketh on this wise. Yo. Say not in thy heart. Yo. Who shall ascend into heaven? That is to bring Christ down from above. O de ya la ko melo malang ya la ko subumai sino Moses. O de tikura kala ko ta lebat di tamu nangon turun do Yesus Kristo. Ke baka indo ngala la ko melo malang na kalundun dua. Kala ko ta malang kalundun dua no na righteousness nga na pangbaw. Bata a righteousness ni Moses tungai buru-burango. Ana ken dui. Ko ya minda kuri toronga. Ke bakala ngoy ko kilaw ko na ken dui. Pambut sa mata tsku weekend ha. Ngara taman tikin weekend to so. Not as though the word of God hath taken none effect, for they are not all Right, Israel. roda. Dono po subibi pamatata ka chiko o Paula o dine na bakambulai. Bata chiko na nandalason chiko na ni rucho na righteousness. O chisu no nala komoko ya orto na farisi sa ando to righteousness orto sa sinirauta kiram buluta mundu. Ya na buno na chiu lebi bira sa sinirauta na buluta mundu. Kurat na bito na sebet. Sa sinirauta na buluta mundu. Bata buluta mundu ko mo chisu. Ko mermi baptis na adana. Right, wrong that. For they are not all Israel which are of Israel. Iyo. Neither because they are the seed of Abraham are they all children. Right. Isa ka nira kau menibi parama ko tunjuk merna lubi parama. Right, wrong that. But in Isaac Iyo. shall thy seed be called. Right. Kaya mabale. Kwa teke bumain wrong that. Ayala ka biya parama. Ayala taki o Isaki. O Isaki sang ituri kini indona seed na la ko menakina kawaya. O dena seed sin seeds. Mele bo seed indonga yo. But in Isaac shall thy seed be called, that is, they which are the children of the flesh. Right, children of the flesh or tungo na righteousness bakayango. Ko tungo Moses. Right. Ko orto no Israel na law ni Moses buno tiniyo. These are not the children of God. Ya, orto siya ni lubi ni kelu. Batera da, bronda. But the children of the A promise promise ko ala ko may biya parama ni semper ni rutua sulibirto no bunau. Iyo. are counted for the Wala ko seed. miki nang turang Yesus Kristo kung gemili tamata. Ya ko ala ko may biya parama. Kaya mo la promise ala ko may buwan na biya parama sin la ko may nabuna witini. La ko may buwan kaya nabuna na righteousness ko ala ko may buwan doon sin nang turang Yesus Kristo. Ko ay bakambau. Ko la righteousness ko ala ko may bunaw ko tuno kina Moses. Kaya ndo na righteousness ke ye membula takatiko nga. Yan ang ko sa sinimbulot tayo matara ba? O de me bibir nang onongo ni sa to Yesus Kristo. O de me bikan ko taki ibe na libay ko don merto badang bisoro. Ibe nang bulma ka ubata ken lami. Me bang matay tingan nang sa lami tu sa lamo jo Yesus Kristo. Sampai telebu Yesus Kristo. Ko sa nan di bagambula. Ko nan dindu ko bosa chikin ko na ibolo tambu. Ni ruti ko na righteousness do na song lotu indo na matentu. Ko na ken dindu ye. Pambo sa matata chika. Taman chika bikin darong ata. For they being ignorant of God's righteousness, Iyo. and going about establish their own righteousness,
have not submitted themselves unto the righteousness of God, for Christ is the end of the law for righteousness to everyone that believeth. Sa pamatalti ko pa nakatungangor. For Christ is the end of the law for righteousness to everyone ko e pagambauta. Kaya mabal sa dapat do na righteousness ve Jisu, ko ako tuma Moses, sa ngiti ko na righteousness ni Jisu ko ako chika tikira bulo ta mundo. Wambo sa matati weekend right toso. Right. Ngo. Ko ang tutulo chiko ngo. O iko so level to song sokoloto research so bobo viti burubura atu ka tuni burubura setani kwa ngano nakasakaso ko bisu tungo ngo da vital nota tirang bulo tamundu baten dona vesu ko takapto setani kina song kilim tegira ke na non tamata ke manila ko may bata bangutu tal ngusunan buka wanga kata mana sa katudi kiloko sa kata tungo setani wambu sama tachi weekend toso right poruchin chiku weekend God's righteousness. Right ngono God's righteousness ngo right kaya na right pa kana righteousness ni kalu o ko sin song o ko e lotu song da sare da chumia right ke te ko mo bona kalu te ke mo la ko na matay ko tama o sede matay ni ko ka na kalu ko ra gilisinal ro na kalu sa pa mati pelo keni katul ni lubi tama ke o sede sa gila su na kalu la su pa may na kawle ba sa gila ko may binon no o ko ya pa bulay bato ko bono takati ko na righteousness arida na aldo donu. Alright, kaya aldo dun mibino, alak sumibia para may sakit siya kope. Sa daba kede na righteousness ko ate mibino, sa daba kede vi Jisu Kristo. Kaya malo, kenda to siya mabidi. Kenda to siya mabi Jisu. Kaya baka to siya mabi Jisu, o iko siya mabi Jisu, Jisu siya mabi Chuta siya mabi siya kope. Siya kope siya mabi Isaac iko na sinirida, ruto siya mabi song-songo. Isang mandoa, ay lako-lako patati kami kung mabefom taka kinokora na isong-songo. Gay baka matele binay song pati nila ko lako ni kawa konda lako tikinong goyana puno ikulay baptizo kina de Jisu Kristo. Nikulay baptizo na de Jisu Kristo ikombiu kinakawa. Ikombiu kina mata bubale. Ko ana puno nda sapale suile sutal chikinong kina mata bubale. Menda lesutale na mata bubale bakalo. Bati ko na sinirota ng bulo tamundo kina song. Bati sanganan rae na isong. Sinirani do na tamam kina tinamo isong. Iti ko nga na lilin lotu, they establish their own righteousness or tungori. Yo Jisu na righteousness ngo lako may buwan na kalo, ngo akawa. Yana kinindindui. Wa mo tsumata chi weekend Dapa na bela lati makawa, dapa na ibola ni Malkai. Na matay ni bola na bela lati bo na ibola ni Matthew. Matthew kena wasendo ay tukin ando na tuku ni kawa. Ele ni songo lotu sindo buno takabando bate pakai sini ba imbale tu na tuku ni kawa ya. Ko nga ko ko serang ko toru chumi bikim ni singkila. Ko na Matthew bote kana luki ngo toru chumi na nakaw ngo ko bude sana uli ka sa kirupa mataltan ngo. Sama lak tengan. Le bunto reta ngapa ko na Matthew wasendo ni santo na tubu lubi ke kago lubika pakai ba bude satu. Alright, brother Freddy. Siapa dur kira reta na Matthew uli kamanda Matthew kana luki siang ni bango. Asong sokolo tuka. Song tuka. Sirin tukuni kina song. Bale tu tukuni kina lubika ngore tukuni chiko hakawa. Lubika. Saya to mebike dena ngono ni kuwa song tuka. Oke nda satu kuno sartun nda sinra tan bulo tamu tu botoke da song lutu. Ora tu hakawa. O iko mulai lewe na nakawa. Mora ni bulo tamu tu sataru ngi mate tu kalo. O dena tamamo Jisu lo mena kani de chuta. Sa tamu tatak seru ko mukawa. Botoke da kilay na kawa sikilay ni song. Matthew tiki bono ni bola pulasar nga ko nakaw Matthew nga ngori tiko na matan tiko tamu lo malan ko redi tiko choni wana kambulan do bertongo ro Matthew mari ka luke choni kaya baka set tiko na matan tiko tamu Matthew ko bola nakawa ya santon don mendal leso nakawa don nga don ito do debi sa chom dele leso nakawa debi talo kinango ronga ngo singkani dunru ngo singani kani sakadi cinga ngo burles meneturang ni les meneturanga ena tauri ke denga men na bandindin dal kesaban dindin ta cingo wambo sama tachi weekend tosok. Then cometh Jesus from Galilee to Jordan unto John to be baptized of him. Right. Okay, da doktor ang chingono ke da ochoni to be baptized ke da baptized ki Jisu kina. Alright, ronga. But John forbade him, saying, right, robi boseki ken robi kile ronga. I have not need to be baptized. I have need to be baptized of thee, and cometh thou to me. And Jesus answering said unto him, right, ronga mo sa Jisu. Suffer it to be so for now. For thus it becometh us to fulfill all righteousness. Fulfill all righteousness. Let's tell you muri. Kaya tuno kono mo sa fulfill all righteousness. Kaya righteousness maybe di. Ay London na solbino. Biya lalatin London solbino kono pa mulai na ulubu.
Kona aldo dono selibino sa kata para kita ko menakawa kita sa kata para kita ko sa fulfill all righteousness sa apa kita na righteousness to ko sa tabi Jisu ya na puno kirundu bio sita chino Jisu esini lotu ko sinta mato lotu o ko ya donga irutunga na lotu motor tu na lotu to establish their own righteousness al lotu ngar tu ba tu dumbule ngar tu righteousness sa ke bidongo dongo tu ruana righteousness a righteousness ni songo a righteousness ni materi tu o Jisu a righteousness maten tu ko sinta mata lotu a righteousness songo konta mai ba lotu te tu ni burungo konta sa pambo tu nyo lotu ngoi korata kinam bulta mundu iko sini raw nyo lotu mo rawata kinam bulta mundu o iko mo yalo dondo na kawa ko iko le baptisu kinana de Jisu iko le baptisu na de Jisu sa sudu bo na sudu e la ko ngame nindona tamandona tina ya na buni kuli sudu kina baka yalo na wikina lo tambo ni bulbuluai sa tamamu kino Jisu ya na boleh ni kawa sa boleh ngo Jisu na boleh ko ni tamamu o iko boleh na ruku Jisu cuta ala ko tak ser mukawa tar bona kelu nela ko dika tunga kina boleh kau kina ka tumbo ni mata tir kerua na taro o songo lu tu kita go na gibi kau ibi o kini tala go tapi bisa kini loma ni kenda na kelu salama ni bici na kelu sa tege buti go me kadi bagi tege bici na maten tu ni kelu ena kata bote malta na tapa sabi kadibi tingo no turanga sa kadibi kenda tigo kina nona mati ni tu mendala ko tali mai kini songo ko bulel tu na tamata wali tunga ni mati nga roda bina serengo rongo mo au na pamadala takai ni go indona kai bata kilabi no kelu nango no serengo bosi ngo rongo na songo ngo rongo da meu tukune ni vikemni na kai sabar takabi no kelu nango no serengo bosi ngo na songo mo pamadala takai bi turi bi no kelu mo pamadala takai ko na parongo tigo mai na songo ke baka indona tamata e fom ta indona songo ke mate ko na tamata go lubia na ngana tor na songo ri bata na bisnisi era kala nga barta ngo biol tambu mutuan bikem ni na tamata nga e na taurati ko na songo bata ni tamana o tamana na tuna nga biol biana bata na bisnisi na kalau wese nga talindua mena kene mi buru-burungo so Jisu nga sa fulfill ti bona righteousness to doko so ko na sanga talin na kini somi ke ndoni talai ni kalau na ngona ni kuwa no ni tabila ngambiti ko kina mata bubale pasudu mi ko kina lama ni bai ko ala ngana ni tabe wa mo sabe mata tabe ke ndona kabar ta na kalau musal tuna sa revando donungo na songo me tukuna ni bikem ni ke sa mata ni lulin songo ko na sile ngabilu bana me di baka ni songo ele bi pasta ki cingamai na matin tu siya ka lebih pastaki so Jisu ndundunga ko sa betelebu sa tal tigna tambu sa kalundi ndundunga mende sa muri ko kebe hera kan ndundui wa mo sama tata toman tiku kini bikin tango keba ka sa bosa na turang me bangkono na bosa au kilahir sa nunggu ko ya bosa mena lain ngo mata bubale e siang ni bosa mena lain ni kantuan dali stali kono bosa lain ni song lutu ko sini bosa mena lain ngo kaya baka bosa naturang kilahir sa nunggu ngo siang ni kona kena lain ni ko ang kona lain ni bosa kena naturang ya minta mata cibi ke dana bosi go ko ya bosi go ko ke tun cibango oke ortuna song listum na song orto to kana song orto sangai kilim to orto nirtu lubie parama o Jisu sangi bango na tamamundo na teboro ya bosa chikoni ke ni radongai ko ya mate ni rasoko so ko radongai ko no ko ya matentu tamamundo na teboro ya tamamundo setani alright lako kini song ngo na songo sakit tukuni tiku kina ngo ni so ito kana songo sakit bago ataman dai paraman tapa pinakataki Jisu eso tabuto chuna dai Jisu taman dai parama reda man tamam bata dai parama ni tamam mo lulu ni songo lo tiku lewe na tiku iku sakin na ngau ngo besa para rama tiku biti mental ako tani mai right ngo wambot sama tata tiku bikin ta taman tiku bikin ta right tosok then he suffered him. And Jesus, when he was baptized, went up straightway out of the water, and lo, the heavens were opened unto him. And he saw the Spirit of God descending like a dove and lighting upon him. And lo, a voice from heaven saying, This is my beloved Son, in whom I am well pleased. Dapat tu kita ngori, righteousness ngori. Na righteousness ngori rongo di mai buana kelu. Na righteousness ngo kalau kami bicisu, kau kilai mai na maten tu ni kelu. Na righteousness ngo, right? Na righteousness mo na song-songo rongoda. Righteousness mo na kina song-songo. Go. Asya nga serangan Indonesia may monoro ti may bona kalo rongoda tongo setani. Na kina di dem bimbi na bibusik ko isa na bibusik tinga pa doon batamin dambula. Andra nung bukaw kay sa tungango. Mini setani kira kita muri ko ya. Kaya mambale, lewi daw wala nga reda na maten tuni kalo kira katumba.
lewe lebu satan dolo tunga pa lebu eli ya na buna song song terus angki kilim taka cikut nira kawa tapi nira sini sudu ke sudu na kawa ikut si boy song songo parama isaki cekope kita mengora kawa toso pambut sama taci weekend right toso. He that believeth on the Son hath everlasting life, and he that believeth not the Son shall not see life, Righteousness. but the wrath of God abideth on Ya him. na buna righteousness ni kalau ke pakai ko lago kena simuri ko na dundu. Righteousness ni tamate ke ko muri sana durumi ko nga muri ko nga na dundu ni kalau. Paten tapi muri tu na tamat sala ko mungsuna ni ko bula. Pambut sama tat. Por cinci weekend right. Jesus answered, My kingdom is not of this world. If my kingdom were of this world, then would my servants fight, but I should not be delivered to the Jews. But now is my kingdom Right. not free, Kembang not balik. from hence. Kembang balik. My kingdom is not of this world. Kembang balik. Righteousness ko la ko me buana kalau la ko me na kingdom entar rotan bulu tamu tu. Ya buru-buru ko gitu no ko rada ka tuno ko. My kingdom is not of this world. Kembang balik world ngo itu tele kini indo tangan righteousness. Korang buli tu ngana kai buru-buru. Ya nona righteousness so ko ya ko menda sudu bo ko menda rotan bulu tamu tu ya ko la ko me buana kalau ko la ko me na kawa. Pambut sama tat cik weekend Toso buru cinci weekend When Jesus came into the coast of Caesarea Philip, he asked his disciples, saying, Whom do men say that I am, the Son of Man am? And they Roda. said, Right. Rongotan ko ko taro ikyo ko ya torong ruto tunti sepil na ta para tuna na ta mata balik ko ya. Indu itu na sa ni tarom pata song lu tu kene ngo indu itu na kena papubuli. Indu tel tu nga song tu ka papul ti ichoni ni bango. Song lu tu papul ti ichoni ni bango. Papul ti indu itu na song lu tu kena papubuli. Ana mo na torong kino chisu birto. Na para tuna na ta mata ni de oyau. Right, ako bekilo ko song lu tu kena rodi papubuli. Rongota. Whom do men say that I, the Son of Man, am? And they said, Some say that thou art John the Baptist, Tuni song lu tar tukuna o ko angor choni ndu baptista kio some Elias, ilaitia so tali song iyo and others Jeremiah Jeremiah, tukulo ma Jeremiah iyo and one of the prophets, right or one of the prophets. Dudu tu babuli iyo He said unto them, But whom say you that ke I am? o ke mundo gori o de o ya ubi ke mundo rongata ki somo popita And Simon Peter answered and said, Thou art Christ, the Son of the living God. batana righteousness la ko mi buana kalo na kila na kandun ke na kandi na ko la ko mi buana kalo ya langa na righteousness ni tamata ongor do bi baptista ya na buna ke de bi sik tingo asong sogolo to na siang ne bulida ki na sina tukudi ki bi ko sal ki na bulata mundu era pa tukul tunga na bi ka boleh tu ne bol tabu ni kani buru-burongo balta na bulata mundu solien do na liuli ni maten tu kesa soli bekira o kiru sabunu ta tingo sini bunu ta kinan dala ni berai di beroko bi sebendo kaya bunu ta kinan dala ni loloma menta rotan bulata mundu teman tiga bikenda yo. And Jesus answered and said unto him, Blessed art thou, Simon Barjona, Iyo, for flesh and blood flesh and blood na song lotu na Bible school. Song lotu ya. Reda flesh and blood. Iyo. for flesh and blood hath not revealed it unto thee, Righteousness ni song na siniraw ni tukuno gori. Iyo. but my Father which is in Elo heaven. tambung amilo malagi na tukuno. Iyo. And I say unto thee, that thou art Peter, and upon this rock I will build my church, and the gates of heaven Ori. shall not prevail against Ito ka it. song lotu na singa pala tamata metesi ko ni chisu ko akan kawa. Sarida hatun to ko song lotu nga ngor na singa pala tamata metesi. Song lotu apa? Akawa. Asong lotu sin mi organization. Asong lotu individual. Asong lotu na tamate andua. Ko sambiu bir na matentu ko rasudu kina loma ni mata bubale. Yang nakawa. Yang na buntudu kina ko ano ko song lotu ano ko kawa. Na seng ni rawa do na rata na mata metesi. Ngi bata bara song lotu ngo ko buliti burbura. Sa tungo eli, sa andolo tungo eli. Wambut sama tata. Singa ni bilawai. Right, rongata kang itu no kongo rongata. And I will give unto thee the keys of the kingdom of A heaven. key of the kingdom of heaven is solve pita. Esi sol telebendo, tunga ngor kingdom of heaven kena ki solve pita. Ke solve pita kena ki pablo ko nan dondo mendala bana katumba ni bulata mundu. E ana buno kada kilo pita ndo be butu ni kapaptis na di Jesus Kristo. Membo ko kinum ndo ngor sera ka sakati chiko pita ni solve bana ki sol telebana song lo tu ni Jesus. And whatsoever thou shalt bind on earth shall be bound in heaven, and whatsoever thou shalt loose on earth shall be loosed Ngor in sini heaven. lotu, sini posti ko bana lotu, ngor posti ko bana kada bakana na maten tu. Rongata. Then charged he his disciples, Rongata. Charge his disciples that they should tell no man that he was Jesus Christ.
Jesus da Christ lenga le bunton to ningi tuntel burton to kun tukuni ya wa Italia ko ngaminta lenga tukinongo ana bune bunta ka tol turto de cisu kiro saken tamata mi kirtu cisu ngona kalula sa mili tamata nona na matentu nona na londo donu nona na kakitanga kakun bul ndom sosong lotu ngo na kelen duin duitiko own righteousness ada bisetani righteousness of God ada buana kelu ibe na bolu kuna taba kina satu ni rosa tu ngo bikenda buna taba menda taba kina right tini bikenda ngo ronga ta ngo na singni bilawai ronga ta. Not everyone that saith unto me, Lord, Lord, shall enter into the kingdom of heaven, but he that doeth the will of my Father which is in heaven. Many will say to me in that day, Lord, Lord, have we not prophesied in thy name, and in thy name have cast out devils, and in thy name have done many wonderful works? Right, roto singkila roto bangat taka chikena ni roto wiliti kuno songo. Na pun nagibaki ng boso ni Chisu ronga ta. And then will I prophesy and said unto them, I never knew you. Pala tadi sino nakawa ni ko songo ngo okenda to na songo to kikilim taka chikona matentu o yuko sanga tunyo lubiana sa to na nada muni kimdo bangat taka nada ya da na wala ka bangat taki chiko ni mana yuko sanga tunyo wilikina hangi tuno ko sanga ni kilay ko bote ko sino kawa rokobi dokai wa bina ka taki na kalukino no boso robi kenda na matakan dindai na ndon da masu bina bole turangan muni bosa talaya ni sintela wale mena ba roro te kina na damni masa tamni Chisu ni misoro ni mami turanga ni mami bang bulan din ndondonga amen.